mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ya tsiku la leronso. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku Lilongwe ku area 36. Komanso monga mwa nthawi zonse ndilinso ndi nzanga pano. Ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Santuliza. Monga mmene tamvera poyambirira programu yathu tapatipatsira programu imene ndi Lilongwe School Biblical Studies, amene akupitiriza kutidziwitsa kuti mwayi unatsekulidwa kwa iwo amene angafuna kudzaphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere. Skulu imene ili ku Lilongwe ku Mitundu, ndipo skulu imene imafuna munthu wa mpingo wa Khristu akhale wamuna komanso akhale ndi certificate yake ya form 4. Akuzokhala utali pa banja kapena ayi, koma onsewa ali nkuthekera kuti adzaphunzire mawu a Mulungu kwa zaka ziwiri mwaulere. Phunziro limene liphunzire pano komanso maphunziro ena mukhoza wapezanso pa tsamba lathu la pa YouTube, mukhoza kuyang'ana Lilongwe School Biblical Studies, pamenenso mudzapezenso maphunziro ena osiyanasiyana amene akhoza kuthandizirani inu pa moyo wanu wauzimu. Komanso mukhoza kukhala ndi funso komanso ndi manga, komanso mukhoza kufuna kuti lidzathe kukonza phunziro lokhudzana ndi zimene inu mungafune kuti lidzathe kutero. Pamapeto limapereka nambala, mukhoza kugwiritsa ntchito nambala imeneyo imene tidzathe kugawirani phunziro ili, komanso mukhoza kutiuza zimene mungafune kuti tidzathe kuphunzitsana pa nthawi ina pa programu yathu ya tsiku la lero. M'bale wanga Kamalunje, mwina munaonapo zinthu zina zimene mwina sizingakhale zofanana ndi mmene zina ndichitikira, koma mwina nanonso mukhoza kufananiza kuti zofananako ndi zimenenso zina ndichitikira nthawi ina motere. Pa nthawi ina tinali pa ulendo, ndiye tili pa ulendo paja tinapezeka kuti galimoto imene tinakwera inawonongeka teyala. Ndiye itawonongeka teyala choncho tinayembekezera kuti anthu ena atithandiza. Ndiye imene tikamaona galimoto ina tikamayimitsa, mwina ena osayima, kudzaonanso ina osayima, kena koma anadzayima ena nkuyima kuti chavuta ndi chani. Ndiye tinafotokozera, anatithandiza, tinathandizika, iwo anapitirira, ifenso mapitirira ulendo wathu. Nthawi zina poyankhula anayankhula kuti koma awa ndi anthu abwino awa ndi Akhristu, taonani zimene atichitirazi. Chifukwa cha zimene atichitira, mwina anthu tinamva kadzina kuti awa ndi Akhristu chifukwa poona zimene zatichitikira. Mwina nanunso mukhoza kukhalanso ndi zinthu zina zimene zinakuchitikira munthu ena kuthandizani, mwinanso nthawi zina matoyankhula mawu amene awa ndi ndani awa ndi Akhristu. Ndiye lachiona kuti chinthu chofunikira kuti tsiku la lero mwina mutithandize pogwiritsa ntchito Baibulo. Kuti kodi akati Mkhristu, munthu akhoza kukhala Mkhristu popeza ine ndanena kuti ndinu Akhristu? Kodi Baibulo likati uyu ndi Mkhristu, Mkhristu ndi ndani malingana ndi Baibulo? Zikomo kwambiri. Funso labwino limeneli lakhala funso lofunikira kwambiri potengeradi ndimene zinthu zili pa dziko. Nthawi zambiri liwu limeneli anthu aligwiritsa ntchito mosemphana ndi mmene liwulo likuyenera kukhalira. Zomwe makambazi kuti nthawi zina mwina m'maderamu ngati ena anyamuka pita kwa wina ukamudandaulira china chake, akamuthandiza kuti amene ndi ndani, ndi Khristu. Ndinaonapo nthawi zina munthu wina ataledzera chani, koma chifukwa adabadwa mwa makolo amene ndi Akhristu, anthu ankanena kuti akungochita izi ndi Mkhristu munthuyu. Awotchedwa kuti Mkhristu chifukwa chakuti ati makolo wake ndi Akhristu. Ndiye akangati poti anabadwa mwa makolo amene ndi Akhristu, ndiyeso ndi ndani, ndi Mkhristu, ngakhala kuchita zimenezi. Choncho liwulo kuti Mkhristu lakhala loti anthu sauligwiritsa ntchito monga mmene zene likuchitikira. Choncho pokhala nalo funso limeneli kuti buku lopatulika Baibulo litayesa kutithandizira kuti tikamati uyu ndi Mkhristu tizitchula kwa munthu woyenera. Tibwerere mbuyo pang'ono kuti kodi anzathu amene anayamba kutchedwa Akhristu tisanafike mu nthawi ino, kuti atchedwe kuti wa Akhristu adachita zotani. Ili likuzokhala chinthu cha tikuzopeza yankho lolondola tikabwera mphafundo imeneyi. Yesu asanabwere kunalibe Mkhristu, koma alipo ndithu ena amene ankapembedza monga chipembedzo cha Chiyuda,
komanso zipembedzo zina zimene nthawi yathu ino zambiri mulibe. Koma ngakhale anthu ankapembedza mu zipembedzo zinazo sikuti amatchedwa akhristu ayi. Koma Yesu atabwera pamene anayamba kuwaphunzitsa anthu mawu a Mulungu. Mwa anthu ophunzitsidwa mawu a Mulunguwo munali anthu amagawo awiri, ena amachita chisankho chokana ndi panalinso gulu lina limene linasankha kumutsatira kapena kuti kumumvera. Anthu amene anasankha chisankho chomumvera kapena chomutsatira nthawi imeneyo amangotchedwa kuti otsatira ake a Yesu. Nthawi zina amatchedwa kuti ophunzira wake. Timaona nthawi zina Yesu atatengana ndi omutsatira anapita ku Kaisareya wa Filipi. Tikamaona pa Mateyu chapter 16 verse yake ya 13 akuti Yesu atadza ku Kaisareya wa Filipi adafunsa ophunzira ake kuti kodi anthu akamandiona amati ndine ndani. Choncho pamenepa anatchedwa ophunzira wake. Tikamaonanso m'buku la Yohane chapter 17 akuti Yesu anapempherera ophunzira wake. Tikamaonanso pa Marko chapter 1 akuti tsiku lina Yesu anayitana ophunzira wake. Tikawerenganso pa Mateyu chapter 8, buku limeneli Mateyu chapter 8 mu verse yake ya Mateyu mutu chapter 8 tikamaona verse yake la 21. Pa buku limeneli pamakambanso kuti ophunzira wina wa Yesu amafunsa Yesu kuti ineyo ndasankha ndithu kuti ndiyenda nanu, komabe mundilole ndikamba ndayikanawo maliro a Atate wanga. Ndi Yesu adamuyankha kuti awaleka akufa akayikana akufawo, koma iwe tsata ine nubukitse mbiri ya ufumu wa Mulungu. Choncho koyambirira anthu amene anachita chisankho chomutsata Yesu ankatchedwa ophunzira wake. Pamene iwo amatchedwa ophunzira wake, pomafika tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu pa chapter 2, zimene zinachitika pa tsiku limenezi tiye tiwerenge ndithu machitidwe mutu 2 pa verse yake ya 37. Pamenepa akunena kuti othandizira mkalembedwe ka Baibulo akamba za otembenuka mtima woyamba. Verse 37. Koma pamene anamva ichi analaswa mtima nati kwa Petro ndi atumwi nawo, tidzachita chiyani amuna inu abale? Koma Petro anati kwa iwo, lapani batizidwani yense wa inu mu dzina la Khristu Yesu kuloza ku chikhululukiro cha machimo anu. Pakuti kuloza ku chikhululukiro cha machimo anu ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Pakuti lonjezano lili kwa inu ndi kwa ana anu ndi kwa onse akutali, onse amene Ambuye Mulungu wathu adzayitana. Ndipo ndi mawu ena ambiri anachita umboni nawo adandaula iwo nanena, mudzipulumutse kwa m'badwo uno okhotakhota. Pamenepo iwo amene analandira mawu ake anabatizidwa, ndipo anachita tsiku lomwelo anthu ngati 3,000. Aja amene anamuchita chisankho chomutsata Yesu, amene amatchedwa ophunzira wake, pofika tsiku la Pentekoste pa chapter 2 unakhazikitsidwa kuti ndi mpingo. Choncho mpingo umenewo monga ngati anali otsatira Yesu, anali ophunzira wa Yesu, ndiye kuti unali mpingo wa Yesu. Anthu amenewo adachita zimenezo amatchedwanso obadwa mwatsopano. Pamene tikuona otsata Yesu, ophunzira wa Yesu, obadwa mwatsopano, ndiwo amene tsopano pa machitidwe chapter 11, pa machitidwe chapter 11 verse yake ya 26 akuti, ndipo mmene anampeza anadza naye ku Antiokeya, ndipo kunali kuti chaka chonse anasonkhana pamodzi mu mpingo naphunzitsa anthu aunyinji, ndipo ophunzira anayamba kutchedwa akhristu ku Antiokeya. Tsopano taona anthu amene anapatsidwa liwu lakuti akhristu. Tukamba za ndani? Anthu amene anachita chisankho chomutsata Yesu, amene amatchedwa kuti ophunzira wake wa Yesu, anthu amene anali obadwa mwatsopano, anthu amene anali mpingo wake wa ndani? Wa Yesu. Iwowa ndi amene anayamba kutchedwa akhristu ku Antiokeya. Moti nthawi imeneyo anzathuwa zimenezi amazidziwa bwino kuti tikamati mkhristu tukamba za munthu amene ali mu mpingo wake wa Yesu, ndi munthu amene anabadwa mwatsopano, ndi munthu amene akuphunzira za Yesu, ndi munthu amene anachita chisankho chomutsatira Yesu. Moti nthawi imeneyo chimene chimachitika simonga mmene panopa zilili. Ino akakufunsani nthawi imeneyo kuti kodi ndinu mkhristu, ndiye kuti inu mukati ndiye kuti sakufunsanso funso nifa wadziwa zimene inu muli. Linali ngati funso limene masiku ano tinganene kuti kodi inu ndinu Mmalawi, ndiye inu ngati mavomera kuti
ndiye singafunse kuti odziko lanji Malawi wa dziko lanji. ngati mwanena kuti ndinu Malawi ndiye kuti ndinu wa ku Malawi ndiye simbafusidwenso kuti kodi ndinu mkhristu wa mpingo wanji tsono mkhristu angapezekenso mpingo kuti atumira amadziwa nthu zimenezo. Koma lero chifukwa pa ground sipali bwino liwula kuti mkhristu lasokonekeradi angosankha aliyense amene chipembedzo china mkhristu hayi chifukwa choti adanithandiza hayi ndi mkhristu adatipatsa masipana langali motira onongera ndi mkhristu. Koma zonse zimene tanena apa zali ayi si mkhristu. Mkhristu ndi munthu amayira chisankho chomutsata Yesu, amaphunzira za Yesu, anabadwa mwatsopano, komanso ali mpingo wa ndani? Mpingo wa Khristu. Ndi chifukwa chake amatchedwa kuti akhristu. Iyayi zayamba bwino kutithandizira poti yankha funso limenelo. Koma pamene mmati yankhaza kuti mkhristu ndotere munazakambapo zokhudza kubadwa mwatsopano. Mwina nthawi zina anthu amakamba kuti born again. Born again, Chitadzandipatsa funso kuti kodi akamba zoti mkhristu amabadwa mwatsopano kapena mkhristu ndi born again. Kodi akati uyuyu wabadwa mwatsopano zimafunira nthawi zoti watani nkutani kubadwa mwatsopano kuti munthu achulidwe born again kuti akhale mkhristu amakhala watani. Zikomo kwambiri. Ndinene kuti ndi funso labwino. Mwandipatsa chidwi chifukwa choti funso mafunsali aliponso wina mbuyo mwa anafunsa ndipo nkhani yake imapezeka m'buku lathu la Baibulo. Komanso winanso anayankha ndiye mwina tingobwera mmene iye atafunsira ndi woyankha zinayitha bwanji. Pa buku la Yohane chapter 3 kuyambira verse 1 aunena motere: koma panali munthu wa Farisi dzina lake Nikodemo, mkulu wa Ayuda. Verse 2: iyeyo anadza kwa Yesu usiku nati kwa iye, Labi, tidziwa kuti inu ndinu mphunzitsi wochokera kwa Mulungu, pakuti palibe munthu akhoza kuchita zizindikiro zimene inu muchita ngati Mulungu sakhala naye. Yesu anayankha nati kwa iye, indetu ndinena ndiwe, ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Nikodemo ananena kwa iye, munthu akhoza bwanji kubadwa atakalamba? Kodi akhoza kulowanso mimba ya amake ndi kubadwa? Yesu anayankha, indetu ndinena ndiwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu. Zoneka kuti amene wafunsadi funso limene ife tafunsanso lero. Ndithudi. Mkulu uyu wa Ayuda, Nikodemo, anali mmodzi mwa timu imene imayendetsa chipembedzo kapena imapeka ziganizo zoyendetsera chipembedzo cha Ayuda. Ndiye adabwera kwa Yesu chifukwa choonanso kuluka tswiri mmene upezeka mwa mkulu amene uyu akhozotoza zoona. Ndiye adabwera akuti mphunzitsi nabwera, inu mwaonetsa kuti mudachoka ndithu kwa Mulungu chifukwa muchita zizindikiro zozizwitsa zimene munthu sangakwanitse kuchita ngati Mulungu sali mbali yake. Ndiye ine ndafuna zatsimikizira kuti ndachoka kuti ndachoka kwa Mulungu. Ndiye Yesu pomwe ankakuti zoona, koma choti udziwe china ndichi, ngati munthu sabadwa mwatsopano mufumu wa Mulungu sangalowe. Ngati sakhala born again mufumu wa Mulungu sangalowe. Ndiye ndikoti mwadati tsono mwaneneramu monga ngati ine ndine munthu wachikulire wankulu. Tsono munthu akhoza kubadwa watsopano bwanji atakalamba? Kodi zote kukalonso mimba mwa mayi wako nukabadwaso? Ndiye Yesu anena kuti ayi, ngati subadwa mwa madzi ndi mzimu sukhoza kuona ufumu wa Mulungu. Chimene afuna kunena apa nchoti pamene Yesu atauka kwakufa adalamulira kuti anthu okha ku dziko lapansi akakhulupirira uthenga wabwino pafunika kuti abatizidwe. Ndiye tikamati munthu akubatizidwa tunena munthu amene ali kulowa m'madzi. Ubatizo ndi kumiza. Ndiye afanizira kuti munthu akakhala kuti ngosabadwa saoneka, koma akati wabadwa ndiye amakhala ochoka kobisika kuonekera. Ndiye chimodzimodzinso munthu akakhala kuti afuna kubatizidwa poyamba amamira ndiye saoneka. Ndiye kuti akakhala kuti saoneka kenaka akavuka ndiye kuti amakhala kuti waonekera. Ndiye kuti ubadwa kuthupi ndi kubadwa kumene munthu amabadwa mayi wake ikakwana nthawi yomubala. Koma tsono akafuna kulowa mu mpingo afunika munthu akalowenso m'madzi ambiri asakaonekere kenaka akavuke. Ndiye Yesu amuwuza zimenezo kuti ngati munthu sabadwa mwatsopano ufumu wa Mulungu sangalowe. Pa Mateyu chapter 2 paja pamene tinawerenga anthu amene anamva uthenga wabwino andati mukabatizidwa mu dzina la Yesu mulandira mphatso ya Mzimu Woyera. Ndiye
Yesu anena kuti ndeti munthu akabatizidwa wabadwa mwa madzi ndi mzimu. Nthawi zina apa pamasokonezera kanthu amanena kuti munthu walandira mzimu walandira mzimu woyera koma Petro anena kuti ife lero tikabatizidwa timembekeze kulandira mphatso ya mzimu woyera. Pali kusiyana kwanji pakulandira mzimu ndi kulandira mphatso ya mzimu. Munthu akanena kuti mulima apa ndeti mukalima mulandira mphatso za boma ndiye kuti atanthauza mwina boma lili mabwalangeti mwina lili mchimanga sikuti atanthauza kuti mukalima mulandira boma mulandira mphatso za boma. Koma atumwi ndamalandira mzimu woyera kumachoka kuti kumwamba kubwera pa dziko lapansi pano. Choncho tikamati kubadwa kwatsopano akutanthauza ndithu kuti munthu abatizidwe madzi ambiri akavuka ndi kuti amene wabadwa mwatsopano. Pamene makamba za kubadwa mwatsopano kuti munthu abadwe madzi ambiri ndadzakumbukirapo chifukwa cha amene anthu mwina mawu ubatizo amawava motani. Chifukwa nthawi zina anthu amava mwina mawu amosiyanasiyana. Koma Baibulo limatifotokozera ndithu kana pabuku la Mateyu chapter 3 Yesu anatipatsa chitsanzo chabwino chimene Yesu analowa m'madzi ambiri. Ndero tanthauza kuti munthu lero ngati afuna kubadwanso mwatsopano chitsanzo Yesu anatipatsa apanso Yesu akumuwuza Nikodemo amene kulunira kubadwanso mwa madzi. Ndipo tikuona ndithu kuti kubadwanso mwatsopano born again umakhaulwa madzi ambiri ndi kutuluka. Koma usali kuti munthu kuti ine basi ndine born again basi kapena ayi ayigwirani rediyoyo mukagwira rediyo muzinena zimene ndinena papazi mwina popitenso pamenepo tidziwe kuti munthu akatero monga tidzoti munthu wabadwanso ndiye kuti munthu woyamba uja amene analipo uja pamene wakalowa m'madzi muja ndito amakhala kuti mujako akukasiya ntchito zoyipa zimene kale ankachita. Ndiye kuti tsopano apa wayamba ntchito zatsopano. Adali munthu wosapembedza tsopano akhala akonda kupembedza. Ndi munthu amene anali munthu wowuma mtima koma tsopano apa waphunzira moyo wachifundo. Anali munthu wokonda udani tsopano apa wayitanitsa moyo wachikondi. Ndiye kuti munthu akati wabadwa watsopano amasinthanso makhalidwe ake m'moyo mwake. Timaona pabuku la Galatia chapter 5 verse 22 zipatso za zimaonekeratu ndithu. Aposo mwatithandizira kwambiri chifukwa mawu amene wakuti born again alipo ndithu pakati pathu. Koma mwina katanthauzidwe kake kaone kuti kasemphana ndi Baibulo. Tikutanthauzira monga mmene ife tikuganizira osati mmene Mulungu kapena Baibulo lunenera. Zoonadi. Ndazi zina munthu akozo ngakhale munayamba kale kuti yankha komabe njofunikirabe kuti lufunso lifunsidwe ndipo muyankhule monena kuti timvetsetse. Chabwino. Ndodzoti munayamba kale komabe ndikupemphani kuti zina mwina mukhala ngati mwabwereza komano timvetsetse. Tukamba za masiku ano. Masiku ano munthu akhoza kutani kuti akhale mkhristu. Zikomo kwambiri. Ni chinthu chofunika kuti tikamamaliza phunziroli munthu adzidziwe kuti ndine mkhristu kapena sinine mkhristu. Ndipo amene akudziwa kuti sine mkhristu atani. Zikomo kwambiri. Munthu lero aulingalira zofuna kukhala mkhristu. Chinthu choyambirira chimene ayenera kuchita ndi kuti ayike chidwi makamaka chofuna kuphunzira mawu a Mulungu. Chifukwa chani ayike chidwi pa mawu a Mulungu? Tikawerenga mu Aheberi chapter 11 verse yake ya 6 akunena kuti koma wopanda chikhulupiriro sikutheka kumukondweretsa pakuti iye wakudza kwa Mulungu ayenera kukhulupirira kuti alipo ndi kuti ali wobwezera mphotho kwa iwo akumfuna. Mlembi wa buku la Aheberi akunena kuti pafunika munthu kuti ngati afuna kukondweretsa Mulungu adziwe kuti popanda chikhulupiriro sikungatheka kumukondweretsa Mulungu. Ndeti pafunika munthu amene afuna kumukondweretsa Mulungu akhale nacho chikhulupiriro kuti Mulungu alipo komanso akhoza kubwezera mphotho kwa iye akumfuna. So funso lakuti tsopano chikhulupiriro chimene chikufunika munthu akhale nacho kuti akondweretse Mulungu achipeza bwanji? Tikamaona pa buku la Roma chapter buku limeneli la Roma chapter 10 mu verse yake ya 17. Mwa Roma chapter 10 verse 17 atipatsa komwe ife tikapeze chikhulupiriro. Akuti chomwecho chikhulupiriro chidza ndi mbiri idza mwa mawu a Khristu. Kutanthauza kuti ngati munthu saphunzira mawu a Mulungu ndiye kuti asoweka kupeza chikhulupiriro. Ndiye kuti choyamba munthu ayike chokuphunzira mawu a Mulungu kuti apeze chikhulupiriro.
ndiye kuti ngati saphunzira mawu a Mulungu chikhulupiriro chisoweka. Chifukwa Paulo anena kuti chikhulupiriro chimabwera ndi mbiri yake imabwera pakumva mawu a Mulungu. Chocho choyambira kuti munthu afuna akapeze akakhale mkhristu, chinthu choyamba aphunzire mawu a Mulungu. Ndipo akaphunzira mawu a Mulungu chofunika kuti akhulupirire Mulungu chifukwa chakuphunzira mawu a Mulungu. Chinthu chachitatu takamba za kumva mawu komanso takamba za chikhulupiriro. Ndiye pamene tukamba za chinthu chachitatu pafunika kuti munthu alape. Tikamawerenga m'buku la Luka chapter 24 pa verse yake ya 47. Pa Luka chapter 24 verse 47 akuti ndi kuti kulalikidwe m'dzina lake kulapa ndi kukhululukidwa kwa machimo kwa mitundu yonse kuyambira ku Yerusalemu. Kafunika munthu alape kusiya zoyipa zonse zimene moyo mwake amapanga. Ndiye kuti tukamba zakuti munthu amva mawu zamupangitsa kuti atamva mawu a Mulungu akhulupirire. Ndiye tsono pamene wakhulupirira Baibulo lumuwuza kuti alape, kulapa kusiya zoyipa, kusintha maganizo. Anali wokonda zinthu zimene Mulungu amadana nazo, koma tsopano munthuyu wabwera pa maganizo ofuna kuchita chifuniro kumene kundi amatchedwa kuti kulapa. Ndiye pamene munthuyu akutsimikizidwa kuti alape, Baibulo latsimikiza ndithu kuti kulapa ndi chinthu chimodzi chofunikira kwambiri pa moyo wanjani, pa moyo wa munthu. Ndipo ichi chinthu chimodzi chotsimikizika pa munthu. Ngati munthu sangalape ndiye kuti chimupangitsa kuti akukana kuti akakhale ndithu ndani, akatchedwe mkhristu. Malemba alipo ambiri amene amakamba zokhudzana ndi kulapa. Tikamaona kulalikira koyamba kwa Yohane uja, siyanawuza anthu kuti tembenukani mitima. Kuti chifukwa ufumu wakumwamba watani wayandikira nthawi imene chakuti mpingo usanabwere. Ndiponso Yesu pa Mateyu chapter 4 verse yake ya 17 anayambanso kuwawuza anthu kuti tembenukani mitima kuti mukonzekere kudzakhala mu ufumu wa ndani, ufumu wa Mulungu. Pamene mpingo unayamba tsiku la Pentekoste, Petro anena kuti lapani pakaso mubatizidwe. Choncho kulapa ndi chinthu china chofunikira kwambiri ngati munthu afuna kukhala mkhristu. Choncho pamene munthu wapezeka kuti watsimikiza mtima kuti ayenera kuti walapa, chinthu china chimenenso Baibulo likumuwuza munthu chimene achite chimapezeka pa buku la Aroma chapter 10 verse yake ya 9. Pa Aroma chapter 10 verse yake ya 9 akuti kuti ngati udzavomereza mkamwa mwako Yesu ndiye Ambuye ndi kukhulupirira mu mtima mwako kuti Mulungu anamuukitsa kwa akufa udzapulumuka. Pakuti ndi mtima munthu akhulupirira kutengapo chilungamo, ndi mkamwa avomereza kutengapo chipulumutso. Pakuti lembo litere, amene aliyense akhulupirira iye sadzachita manyazi. Apa unena kuti ngati munthu avomereza ndi mkamwa mwake kuti Yesu ndiye Ambuye, atakhulupirira mu mtima mwake kuti Mulungu anamuukitsa kwa akufa, munthu adzapulumuka. Akulalikula choncho. Ndiye kuti chinthu china chimene munthu wafuna kukhala mkhristu achite, ndiye kuti mpofunika ndithu kuti alape. Komanso avomereze kuti Yesu ndi ndani, ndi Ambuye. Chifukwa ndiye kuti m'mbuyomu amatumikira Satana. Koma tsopano pamene amatumikira Satana samadziwa kuti Ambuye ndi ndani, ndi Ambuye Yesu. Pamene lero waphunzira mawu a Mulungu ndiye wazindikira kuti koma Yesu ndiye ndani, ndi Ambuye. Ichi ndi chimodzi chofunikira kwambiri kuti munthu achite pamene afuna kukhala mkhristu. Ndiye tikabweranso chinthu cha nambala 4, chinthu chimene chipezeka pa nambala 5, tikukamba zokhudza kuti munthu ayenera kuti abatizidwe. Pa Machitidwe chapter 2 paja tamva kuti anthu aja adalamva mawu a Mulungu, adakhulupirira ndi adafunsa kuti chite chani, ndi anati mulape komanso mutani, mubatizidwe. Choncho chinthu cha nambala 5 chimene munthu ayenera kuchita ndiye kuti ayenera kuti abatizidwe. Ndiye kuti takamba zakuti munthu amva mawu, ndiye chifukwa chakuti munthu amamva mawu wakhulupirira, ndiye chifukwa kuti munthu wakhulupirira alape, ndiye munthu ngabale pavomereza kulapa avomereze kuti Yesu ndiye Ambuye. Ndipo ka nambala 5 pafunika munthu atani, abatizidwe. Choncho munthu akati wabatizidwa pamene ndiye kuti amembekeza kuti walowa mu mpingo wa ndani, mpingo muja tsopano muthupi la ndani, thupi la Khristu. Munthu otereyi tsopano ndi amene amapatsidwa liwu kuti mkhristu. Munthu sakhala mkhristu ngati sanachite zimenezo. Tikakambapo zimene zinachitika pa Machitidwe chapter 26 mu verse yake ya 28. Pa Machitidwe chapter 26 verse yake ya 28 akulankhula motere. Tiyambira pa verse yake ya 27. Mfumu Agripa
mukhulupirira aneneri kodi? Ndidziwa kuti inu muwakhulupirira. Verse 28. Ndipo Agripa anati kwa Paulo, ndikundikopa pang'ono ufuna kundiyesera mkhristu? Akulankhula choncho. Ndiye kuti nthawi imene Paulo anamangidwa chifukwa cha ntchito ya Ambuye, ndiye wina amene anafuna atengeko gawo loweruza Paulo pa mlandu anali mfumu Agripa. Ndiye Paulo anamba kuyiphunzitsa mfumuyi kuti mudziwe chimene ine ndimangidwira. Ndiye anati, kodi mfumu Agripa simudziwa kuti paja kudali aneneri ndipo zimene aneneri analemba mudziwa cholinga chake? Amakamba zakubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Ndodziwa kuti mfumu Agripa inu mumakhulupirira aneneri. Ndiye Agripa adadziwa kalankhuliro aka nkondilalikira nkondikopa afune ndikhale ndani ngeleze Paulo amati ayi mfumu Agripa akuti ayi Paulo ndikundikopa pang'ono ufuna ndisandutsa mkhristu. Mona ndiye kuti chiyambi chofuna kuti munthu akakhale mkhristu ndikumva chani? Mawu Mulungu ndithu. Ndiye chifukwa chake munthu akamva mawu akakhulupirira akalapa machimo ake akavomeza Yesu ndi Ambuye akabatizidwa kukhala mu mpingo, ndi pamene amadziwa kuti amene ndi ndani? Ndi mkhristu. Pamene mwakamba za mpingo pa Mateyu chapter 16 verse 18 Yesu anati ndidzakazika mpingo wake. Ndawo zina munthu ayeneranso amvetsetse sikungokhala mu mpingo uliwonse koma mpingo umene Yesu anakhazika umene iye ali mwini wake. N'chifukwa chake timanena kuti poyamba apo anthu amatsatira Yesu, anali ophunzira wa Yesu, ndiye mpingo unakhazikitsidwa ndi wa Yesu. N'chifukwa mpingo wa Yesu pa Machitidwe chapter 11 verse 26 anayamba kutchedwa akhristu. Ndio amene anali kunja kwa mpingo wa Yesu sanali akhristu. Pa Machitidwe chapter 10 timaphunzira za munthu uja Tertulio Cornelio. Anali munthu wopemphera, anali munthu wachifundo, koma Bible simamutcha kuti anali ndani? Israeli. Chifukwa anali kunja kwa mpingo umene Yesu anakhazika. Ndanenapo kale kuti Yesu asanabwere kale kulalibe mkhristu, koma wopembedza adalipo. Ndiye kuti siwopembedza aliyense amene amatchedwa mkhristu ayi, koma amene wachita chisankho chotsata Yesu ndi kukhala mu mpingo wa Khristu. N'chifukwa pa Galatiya 3:27 akuti pakuti nonse amene mudabatizidwa kwa Khristu ndi amene mudavala Khristu. Iyayi apo mwatifotokozeranso chinthu china chimene chofunikira kwambiri. Pali kuthekera kuti munthu akuzokhala mkhristu lero ngati wachita ntchito yoyenera. Timalize pamene tupita mapeto kwa programu yathu, mutitseguleko buku la Marko chapter 16 verse 16. Ine ndiwerenga buku la 1 Petro chapter 3 verse yake ya 21. Marko 16 verse yake ya 16. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Apo tikuonaponso chinthu china chimene munthu yense chimene chiyenera kumpangitsa kuti akhale mkhristu ndi chipulumutso. Ngati munthu sanachite zinthu zoyenera chipulumutso sangachipeze. Ndi apa kufotokozapo zokhuza chani? Ubatizo chamafotokozapo chani chipulumutso. Tikati tione pamene pa chipindi chena chimene tikuchiona kunena kuti amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Chipulumutso chili kumapeto. Koma munthu kuti akhulupirire ndi zichamanena kuva mawu. Munthu sangakhulupirira sanamve. Ndio tanthauza kuti munthu kuti akhale mkhristu nchisankho chimene ukozosankha ukamva mawu. Ukoza kusankha kukhala mkhristu kapena kukana ngati Agripa amene anakanena. Koma omvera chimene tinena kumva ndi chinthu ichi. Munthu kuti apulumutsidwe amene akhulupirira nabatizidwa ndi amene amapulumutsidwa. Ubatizo ndi mtundu wanji? Wa madzi ambiri. Ndi ubatizo. Koma chimene chili chosemphana ndi apa si ubatizo. Ndipo ngaudachita mosempana zimene chipulumutso palibe siwenso mkhristu. Ngakhale anthu dzoti akamalunja Khristu akuti Khristu ankutchula pa ngongole. Ndiye ubweza kutsogolo uratsatira zili. Ndithu. Tuone timalize kuona pa buku limene la 1 Petro chapter 3 verse 21. Mlembi wa Petro anafotokoza kuti chimenenso chifaniziro chake chikupulumutsani tsopano ndicho ubatizo. Ubatizo ndi umene umatipulumutsa. Munthu ngati wabatizika ubatizo osagwirizana ndi mawu a Mulungu chipulumutso palibe. Munthu akhoza kulowa mu ubatizo umene ufanana ndi wa omiza koma akulowa ku mpingo olakwika chipulumutso palibe. Ndiye kuti ife tiyenera kumvetsetsa kuti kodi mkhristu ndi ndani? Sindodziwa ngati inuwo muli akhristu. Mwina anthu akhozoma kutchula ndinu akhristu, koma amene taphunzira kuchokera buku lopatulika. Kodi ndinu akhristu? Taona mmene munthu angakhalire akhristu. Pa programu yathu ya tsiku la lero mnali ndine m'bale wanu Pinjero Kondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36
komanso mwa nthawi zonse ndi m'bale wanga pano ine ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe, mmodzi mwa Sandolisa. kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona